Moni tentichezi ndine Jackie. Zochitika ndeza chilukatu ilo so akoyambira. Akuti amayina ache azaka 38 atakondwa banda awatsekera atali mchitokosi chizungu chichewa choti mchitokosi. Atali awatsekera chifukwa chonena kuti anagwililira mnyamata wawo wa ganyu wa zaka 16. Bene zinaendera akuti amayiwo kaya mamusilira mwanayo anamuyitana siku lina mamota akagone kumwa magona mwanayo akuti bwera uzagone nyumba muno. Atalowa nyumba akumuza kuti yayi tiyo kuchipinda nkuyasa TV kuchipindako anaindi TV kuchipindako nkuyika mafilimu olawula kuti mwana uja azitani azionera naye limodzi kenako pamene zinthu zoyipa zinachitika nkugwililira chifukwa chonena kuti wani ndi mwana ali zaka 16. 2 mwanayo ali mposition ya mantha yomupanga kuti akhale opanda chisankho akhale opanda choice. Anayi position yonoti anena mwanje kuti akanabwa nda bwana akwaona munthu wachikulire munthu bwana amamulipira ndamene akumudyetsa ndikakana sandilipira nditani ndilowera kuti nde kugwiza ntchito position of power kumpanga mwana chipongwe komanso that aside ndi mwana amugwililira. So I wish akanamuyika Mzimayi chithunzi mene anayikira abambo aja anagwililira mwana wawo uja. Zinthuzi if we have to name and shame tizichita name and shame bambo ndi mayi yemwe ndi chimodzimodzi. Kulakwa kwake ndi chimodzimodzi. Apo simwina so ampasa mwana matenda. Akumuonongera tsogolo akumuonongera moyo wake. Ngati mwanayo wafika pokanena ndiye kuti samafuna iyayi. Zinthu ngati zimene ngati zikuchitika kwambiri so kuti azimayi akwanga zimene zikwena zizululika. Makhalidwe amene akuyenera kutheratu. It's not right, it's not fair. Kuchita take advantage of munthu kwa mtundu wanje kumene ndipo mayi wa mtundu wanje mtima wa mtundu wanje kumene iza manyanza akanamweka chithunzi timudziwe anthu atidzadziwa tikamaona kuti ajawa ndi awo ndipo te akuti chizungu chake akutisa ntchito choti akuganiziridwa nde tikudikirira timve kunena kuti zotsatira zake nzotani. Yoyamba inali imene. Achiwiri akuti abusa asalanja achitidwa kidnap abedwa akuti abedwa ku South Africa. Madetails ake sindikuziwa kuti zaenda bwanji kapena zokuti bwanji koma akuti abedwa achitidwa kidnap ku South Africa. Sizikuti achita kidnap ndi ndani ndipo akufuna chani. Because nthawi zambiri akakuchita kidnap amanena kuti ayi tikati ufuna ndalama tufuna chani kuti munthu ite musiye ndese zinamveke kunena kuti atafuna chani. Komano awa timatantha ayika statement ndezo mwali mbazi zokundiganizisa kunena kuti afuna kutanthauza kuti chani. Ati iwo sayankhula zambiri angakhale pa post imene yo ayankhula nditu kuyankhula nditu. Koma I don't know kuti akutanthauza chani. Post yake ndi imene mukhoza kuwerenga muchita conclude nokha kuti akutanthauza chani. Chifukwa izi kumvesesa kuti akutanthauza chani ndipo why even write that. Koma poti social media ndi social media. Wiki yatha yokai mwina makesi atatu kapena 4 ophana. Machito dabwisa kuti kodi kuphanako kwasanduka chinthu chophweka choncho bwanji wina akuti waphambali wache munthu ndi mchimwene wake chifukwa chonena kuti nkhani ya ndalama akanganira na ndalama. Wina anamuza nzake kuti kaya amudulire msungu amugwirire ntchito yanji iyo wakwira ntchito koma wina isa kumulipira ndi atapita kukafunsa ndalama zake wina kutenga mpeni kumbaya. Pamene wina wamphanzache chifukwa chonena kuti anali ndi ngongole yake ya 12,000 kwacha. 12,000 kwachayo akuti ya mowa anthu amapita kukamwa mowa akagula mowa osamagula amatenga pa ngongole pa ngongole ina kwana 12,000. Ndemera makanika kupereka ndalama atapanga kumfront ndalama yanga basi mpaka na wambaya ndi mpeni wamupha. Kukodi kuphana kwasanduka chinthu moyo sukulemeranso moyo wasiya kukhala moyo zikukhala bwanji pamene kongola apaphana. Nde wina afumu aphedwa ndi ayang'ane dzina. Afumu aphedwa chifukwa choti nawo amayenda zawo koma apeza anthu akangana nkhani ya ndalama akufusa na ngongole. Ndi afumu bongodutsa tuzizimakhuza nangonena kuti muzifusa mwaulemu simukufusa bwino za ngongolezo ofusa ngongoleyo kupsha mtima basi tukwatani kwamenya afumu acha ndi wamenya ujo wamenya pamutu basi agwaso kumenyesaso mutu omwe ukutani munthu nkumalira pano munthu akuzengedwa mulandu okupha. Kodi mvuto la mkwiyo tulimeneli chifukwa zinazi kuti muonesese panalibe intention yoti anthu anali ncholinga choti apha munthu. Wina akangofusa ngongole anthu ora angofusa ngongoletu ndalama yesi yafuta wina angoenda zache ngati mfumu mwina so yo polowerera malowera ngati mfumu kuti yayi tafuseni anzanu mupeza mtima koma ayi mpaka na munthu wamudani mpaka na munthu wamupha chifukwa chonena kuti afusa ngongole. Koma
ine ndikuona ngati ndi mkwiyo. Mkwiyo uja kuti osatha kudzichita hode, osatha kudzichita control mpaka nakupezeka kuti ndi kumenya iyo. Osayang'ananso kuti nzako kumenya pati, ukungogoda pamutu ukumupha. Mkwiyo, vuto la mkwiyo. Zinthu zinazo osamapanga mkwiyo iyayi. Miyoyo yapita apopoto moyo wathasi woti siya ikhala. Afumuwo aphedwa banja lawo pamavuto umasiyo umenewo moyo wapita. Komanso okuphayo amwitenganso nayenso akamutsekera nayenso banja lakenso pamavuto nayenso moyo wakenso tisanamizane basi. Nanga wapha munthu abwerako solid kumenewo. Nde kaya ndi chani kamene kaka kanzimu kamene kanga ofunika kuti anthu tisanapange zinthu tizikhala serious, tiziganizira kaya. Yes, zimapyesa mtima munthu sakubwezera ngongole yako kapena sakutani. Koma pokafusa pacha osapita ndi mtima unena kuti akangotere ndikangotere. Akangotere. Chifukwa sometimes ukachita plan kuti kaya ndikamwatsa mbama. Sikhaso mbama. Umapezeka kuti mbama icha ndi mtima basi sanduka ndiyo. Iyi sanduka cha ndingotola mwala ndinkhoma pamutu basi omweyo zaunongeka. Nde I think funika tikhale sidzikuenda bwino pamene. Funika tikhale serious ndikukonza zinthu osati kuononga. Tizichita kai jinka. We have to practice kukhala calm before reacting. Ndinayika babo nkhani I think ina ine chizungu ndapa ndikufuna ndine chichewa. Nkhani yake ndi Mzimayi dzina lake Ramandeep Singh. Ramandeep ndi wa chimwenye koma anabadwira ndikukulira ku United Kingdom, so ndi British citizen. Mzimayi amene yuwa amakhala bwino no problem. Anakumana ndi mamuna uyu nayenso Indian heritage, koma iye anachibadwira ku India kubwera kutiko ku UK. Atafika ku UK kuja amagwira ntchito yake wachipembedzo chake amati Sikh. He was a Sikh. Amakhala chipembedzo chawo ati amavala ucheni ngati chitchula kuti chitani muona chithunzi chake. Koma basi munthu olemekezeka kwambiri mu community mwawo oli business anali manyumba ku UK. Nde anthu ochita bwino kwambiri. And anali ndi life insurance yawo. Life insurance ya 2 million pounds. Pamwamba pa business ndi manyumba anali nawo. Nde anakwatira ndi Ramandeep. Nde Ramandeep yo anaberekana naye ana awiri anyamata. Ndipo chaka cha 2016 ana wina 9 zaka 6, wina 9 zaka 9. Koma josaziwa Mr. Singh anali ndi best friend wake. Dzina lake Guprit. Kwambira ali kumakula limodzi kuma best friends mpaka kukhala anthu akulu ali ma best friends. Koma Guprit amakhala ku Dubai. Nda amachita chomayenderana iye tumakhanga lidzibale ngasakulira limodzi. Koma josaziwa Mr. Singh Guprit naiso rusingi tudzina lake Guprit Singh. Awo Mr. Singh tukwakamba tizingoti Mr. Singh. Nde a best friend a Guprit amazembera ndaka zawo. Mapanga chibwezi kumbali. Koma sidzinakwanire chibwezi chicha chowanga mbali. Anaona kuti kuli bwino titani titengane tikwatirane. Koma ngoti angokwatirana amene amafunira anaona kuti kukhala kokoma titatite waphedwa ndani a Mr. Singh. Chowaphera chosadziwika momwe ngachita divorce. Koma kweni kunali kunena kuti fayo anali ndi chuma Mr. Singh. Ende mdzipembedzo zawo mzichitudwe zawozo pota awawo apanga chibweza apanga zoyipa mwina mkazi saka na winapo zambiri. Koma akanatha kutenga half ya chuma. Nanga sakwatira nali ndi ana. Koma poti zofuna mtima kuchuluka anaona kuti kuli bwino angomupha kuti amulande chilichonse antengere manyumba awo ma business ndi ndalama 2 million life insurance ija. Ndi anthu awiriwa Guprit ndi Ramandeep anagwirizana kuti okite timupe. Ngupanga plan kuti kodi timupe bwanji. Ndanaona kuti timakhala ku UK ndikovuta. Tikamphera ku UK kuno atigwira atizindikira nsanga. Koma poti kwawo kwa bambo ndi ku India. Nkumaona kuti aku India nzophweka kwambiri kumutani kumupha ku India nkutani nkubisa. Palibe amene azaziwe tizangoti kuti kaya amuphanda achifukwa mpaka ndichani zathera pompo chuma chose titani titenga. Ndeteni teni dziko ngati India dziko lophweka kama lirenga kuti ndina anthu osazindikira. Ndipo ku India kunali kwa Mr. Singh makolo awo anali kumeneko ndanawo za akazi wanachita plan 2016 kuti tiyeni amuna ngati ndipite kutiko ku holiday kwanu kutiko ku India. Abambo tiyeni no problem titengana anatenga aja anthu 4 kunyamuka mapita kutiko ku holiday. Kena kwa akazi ajalinda mwita nasonzano uja Guprit kuti abwera zatani azacheze nafe tizamuone tipatenga nthawi abambo acha no problem. Chicho samaziwa chiti chosa makuti chicho setsa bwino nawo kumakhala ukondwa kuti ndikumana ndi ndani. Ndi mmene anapangira plan amayi Guprit sikumene anaphika biryani rice favorite dish chakudya cha pamtima cha abambocho nkuthiramo chani ma sleeping pills ambiri kusakaniza
asakaniza ana adyesa abambo aja ndikukagawiranso ndi ana omwe zothira ujeni ma sleeping pill cholinga chowapatsira ana china choti agone tulo asadzuke. Koma amayi aja chosadziwa icho anadya ndi mwana mmodzi wa zaka 6 uja wa zaka 9 sanatani anadya nawo analibe njala tsiku limenepo anthu anapita kukagona abambo aja tulo phi nanga samwe amwetsedwa ma sleeping pill mwana wang'ono uja so phi osadzuka pamene paja amwetsedwa ma sleeping pill. Koma uja sanadye nawo uja anali chipinda chimodzi anthu anamva kusokosera fuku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  ndeka yamanthana kuchita freezing kumangotani kumangoyang'ana kuti chikuchitika nchani. Amayi aja samadziwa kuti mwana wangu atani akuyang'ana. Kenako pakhomo panagogodedwa kokoko amayi aja kuthamanga funa nanga sama pachaso kuti akana atamwa sanaipoison ma sleeping pill analibiretu mphamvu samamvesesa samadziwa chikuchitika nchani. Amayi aja kuthamanga ukasekula chitseko kumtsekulira gubrit uche gubrit alizilipata ali yindi kumkika pakhosi iyi gubrit iso kulowerera pamene pacha kulimbana naye bamboto pamene pacha Mr. Singe kuti amene ndi mtani timupha akuna tisizi kutheka. Amayi aja ali pali mpeni upata ndipasireni mpeni gubrit kuwampasira akazi kuti ndapena active kwambiri kumuzenga mamuna ucha mamuna kuphupa pamene wachamba kutani kumwalira. Mamawa amayi aja hi inu ndapeza ucheni amuna anga atani nachoka pa amuna anga atani aphedwa anthu amuna wa kwamba kufufuza chichitika njani iwo aja mapanga ngati sadziwa china chilichonse. Apolisi nkudzayang'ana ana aja mukudziwapo kanthu wang'ono uchali akufusa kuti chichitika njani mwana uja ndikuyankhula zonse chilichonse pete chinatani chinayendera basitu ndi anathawa ku England kuti akapangira crime ku India. Apeza kuti ku India muja agubrit aja sanagwira anatha ananyamuka mathawa kuti akakwendeka azibwerera ku Dubai anagwirira pa airport. Agubrit wachita sentence apa life sentence pamene Aramandipi asanduka the first British woman to be sentenced to death ku India. Anchita sentence to death and afuna adamunyonga angodikira tsiku kuti amunyonge. Nde look at that. Akanatha kungompanga divorce nkhani yate koma akusiya ana amasiye ana kuti legacy yawo yopsha basa dziti amayi anga anapha abambo anga kana kwa amayi anga ananyongedwa zopsha zokha zinthu zachabechabe zomwe anthu chomwe anthu amapangira zinthu zina munthu suza chimvesesa kunena kuti anali ma solutions ambiri. Why not lilasu kumangokhala kuti babanja pakunda amuna kusana kulakwire kalikotsi choyamba kuzemberana ndi nzawo ndi chani zinthu zambirimbiri zachabechabe koma mapeto ake akusiya ana ndi mazunzo amoyo wawo wonse. Ndiye yalero yathera pamenepo nazikumwambiri tichezasa.